Ta duna un bista tambe, ban bisa global, di kiko a pasa den e aña akinan. Si nos kuminsá, ban bisa e promer ta splika riba e e primer saldo, en financieringssaldo. E primer saldo ta poni na gel. Desde aña 2015 pa awor akinan 2023, bo por mira ku ya kaba di aña 2015 bai pa 2019, e primer saldo ta uno positivo i esei ta e saldo finansiero sin ku ta tene kuenta ku e gastonan di interes. Banda di esei orenan bo ta wak ku poko poko e sifra esun blou, kual ta e parti dus di e financieringssaldo, dus e resultado di e aña einan, i nos ta mira ku di aña 2015 bai te ku aña 2018 tabata tin solamente ban bisa deficit, i kòrda bon esaki ta sin konta e gasto di interes, bo ta wak ku tabata tin un deficit. I ta e primer saldo si tòg tabata e tabata positivo, pero despues dje esei ora enanan bo ta wak ku tabata tin deficitnan grandi dor di e pandemia, pero tambe e primer saldo tambe tabata ta negativo. Pero despues tambe bo ta wak ku na aña 2022 Ta bolbe bin e ora enan e kambionan kaminda atrobe e resultado finansiero. Ora ku bo wak si bo no tuma na kuenta e gastonan di interes, bo ta mira ku e maneho finansiero ta hiba na tin primer saldo, es desir ku bo entradanan ta mas ku bo gastonan, i e ora enan esei tambe ta bini ku un resultado ku ta un resultado dus di un positivo pa lokual ku ta trata E manera ta bisa e saldo finansiero. Na banda bo ta haya tambe lokual ta e desaroyo di e debe. Dus nos por wak e ora einan di 2015, bo ta mira e ora einan e debe di pais Aruba kon esaki a keda subi i despues e ora einan nan den e pandemia ta subi aun mas i despues bo ta kumsa mira ku tòg tin kaminda ku e ta kuminsá baha bèk. Dus awor aki nan ta ku bo ta mira ku gobièrnu ta trahando na e redukshon di lokual ku ta e debe di pais Aruba. Bo ta wak tambe na komienso kaba ku ta pone un paro den dje. Dus si bo tuma nota na aña 2018 bo ta wak ku e debe einan ta kuminsá stabilisá i ta kuminsá baha, pero klaramente, lamentablemente den pandemia esaki ta subi bai te na 127.1% di nos GDP, pero awor akinan bo ta wak ku e ta bahando i na 2023 ta sera na 81.8%. Pues asina mes ku tabata tin un mehorashon promé ku pandemia, Durante pandemia a purba pa kontené tòg e daño mas ku tabata por, pero si aworakí nan e maneho tambe ta dirigí na baha e debe i nos ta logrando tambe pa por hasi e parti akinan. Tin un tambe un gráfiko kaminda ku ta duna lokual ta e gastonan di personal, kinan tambe ta wak un liña blou ta kore meimei di lokual ku ta E gráfiko ku ta indiká e orenan e desaroyo kon esaki a bai i klaramente bo ta wak durante dus di e pandemia tin algun rebaho, pero esei ta ta tin di aber ku e echo ku gastonan di personal a baha na e momentonan ei dor di e parti di solidaridat ku no por a paga e 100%, pero despues e orenan si bo ta wak ku e ta subi pasobra gobièrnu a bai bèk na paga Manera mester ta, dus e 100% i p'esei bo ta wak ku e liña ta subi un tiki. Asina mes, tur ta keda bou di e norma di e 479 mion florin ku na e momento ei ta lokual ku ta e norma pa ku personal i bo por mira tambe ku tur e añanan einan, dus di 2019, 2020, 2021, 2022 i 2023, a keda bou di e norma di gasto di personal. Por ultimo, tin tambe locual t'e grafico caminda cu tin e parti di e credibilidad financiero di pais Aruba, midi pa dos di e companianan di rating, Standard and Poor's y tambe Fitch, y esaki desde aña 2002 cu a cuminsa traha cu Fitch, e nan e orenan bo por mira con cu tempo Kon esaki e orenanan a bin ta desaroyá i tambe bo por wak por ehèmpel den aña 2020 kaminda ku Aruba ta haya un downgrade. downgrading for di Fitch di dos notch, ke men p'esei bo ta wak tambe ku e ta kai grandemente i poko poko e ta subiendo bèk serka Fitch. Nos ta wak tambe na Standard and Poor's tambe ku na e momentonan ei tambe a tene, dus nan no a downgrade Aruba grandi, dus nan a keda tòg basta stabil, pero despues tambe bo ta wak ku esaki tin un tendensia pa por subi. Dus nos a keda ku lokual ku ta e credit rating, perdon, e investment rating serka Standard and Poor's. Serka Fitch si nos a pèrdè e investment grading durante di e pandemia, pero tur kos ta mustra ku otro otro aña, Dios mediante, Aruba lo por rekuperá e credit, perdon, e investment rating tambe serka Fitch, i nos ta trahando awor akinan tambe ku un di tres kompania, kual ta Moody's, i Moody's resientemente tambe a kaba di duna Aruba un investment rating. Pues esaki ta pa ku e parti dus di e kredibilidat finansiero ku bo por mira bek dus den informashonnan ku ta kardinal ku tambe bo por haya den lokual ku ta e uitvoeringsrapportage akinan.